Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kalau gue liat dari mata telanjang, Mata lu ngeres amat ing pakai telanjang. Namanya juga laki, Uk. Tapi emang bener, Uk. Neng Tini kalau dilihat-lihat cakep juga ya. Kalau lagi senyum ada manis-manisnya gitu, Uk. Iya ing, jangan-jangan lu suka ya? Kayaknya benih-benih cinta Tini mulai tumbuh ini di hati gue, Uk. Ya kalau gitu udah kita main aja ke rumahnya yuk. Daripada kita di sini aja gak ada pergerakan. Boleh juga, Uk. Pas banget ini malam minggu ya. Ntar gue berdua sama Neng Tini, lu jagain nyamuk dah ya. Buset, dikira gue obat nyamuk kali. Sekali-kali, Uk, nyenengin gue lo. Emang selama ini gue nyusahin ing? Lu bukan nyusahin gue, Uk, tapi bebanin gue lo. Udah yuk kita ke rumah Neng Tini. Kali aja Neng Tini tertoing-toing. Lah, kemon kawanku. Lah, lu pada mau kemana itu? Lah, tumben keluar luar. Emang udah sembuh dari sakit hati lo? Yelah, emang gue lemah banget apa? Sebagai laki-laki, udah blow on gue ing. Buset, blow on, mop on kali. Iya itu maksud gue, pesangon. Ngomong-ngomong, lu pada mau kemana itu? Gue mau ke rumah Neng Tini, Wer. Mau ngapain lu ke rumah Neng Tini? Buset dah, kagak tahu dia Ok yang sebenarnya. Jelasin Ok yang sebenarnya. Jadi bebibir wer. Begigi wer. Salah lagi. Jadi begini wer. Kemarin gue sama Toing habis nolongin Neng Tini. Jadi malam ini kita mau ke rumahnya. Sekalian Toing mau PDKT. Soalnya Toing hatinya tertini-tini wer. Begitu. Gue ngikut dah. Daripada gue bete di rumah. Udah jangan Wer, ntar kalau lu ngeliat gue bermesraan sama Neng Tini, lu sakit hati lagi. Iyalah, kagak bakal sakit hati gue ing. Udah ing, ajak doer. Ntar kan kalau kita lapar ada doer ing. Bener juga lu Uk. Ya udah ya Wer ngikut. Tapi jangan main hati lu ya sama Neng Tini. Iyalah ing, untuk saat ini hati gue masih tertutup buat wanita baru. Masih trauma gue sama kejadian kemarin. Buset dah, trauma kali. Bibir lu belibet kali ya Wer. Iya itu Jarona. Terlalu dia. Udah yuk berangkat, keburu malam ini. Berang-berang bawa janda. Kemon. Ok, ngomong-ngomong gue udah ganteng maksimal belum, Ok? Udah ganteng ing kalau dilihat dari bawah. Wah, kakak. Lagian zaman sekarang mah nggak perlu ganteng ing. Yang penting jujur, setia, terus tanggung jawab dah. Wer, lu tahu apa sih soal cewek? Cewek zaman sekarang mah kagak butuh kejujuran sama kesetiaan, Wer. Cewek zaman sekarang butuhnya shopping, skincare, sama duit yang banyak. Kalau zaman sekarang masih ada cewek yang ngomong kagak perlu ganteng, yang penting setia, bawa sini ke hadapan gua biar gue cek keperawanan dia. Iya kali ya. Makanya belajar dulu sama Toing soal dunia perwanitaan. Iya ampun so. Udah ing, jangan ngomong mulu, udah malam ini. Udah panggil Neng Tininya. Assalamualaikum, Neng Tini. Neng, apakah Neng Tini berada di dalam? Apakah Neng Tini mendengar suara Abang Toing yang merdu ini? Waalaikumsalam. Ada apa ya cari Tini? Dia Pak, siapa ya? Saya bapaknya Tini. Kenalin Pak. Saya Toing, orang yang nantinya akan memberikan bapak cucu yang soleh dan soleha. Ngomong-ngomong, Tininya ada Pak? Selalu ada jalan menuju kelaparan. Tini ada di dalam. Kebetulan dia emaknya lagi kambuh. Soalnya udah 2 hari belum makan. Astaga, apa benar begitu adanya Pak? Iya, benar begitu adanya. Kebetulan Neng Tini suka sama nasi goreng yang di depan gang itu. Dia juga suka martabak telur spesial yang telurnya 10 sama es teh tubruk. Itu yang biasanya dia makan. Waduh, berat juga ya. Tapi inilah perjuangan, karena cinta butuh peruangan. Ya udah Pak, kalau begitu biar teman saya aja yang beliin. Wer, beliin cepetan Wer. Keburu Neng Tini pingsan kelaparan. Buset, kok gua? Cuma lu doang Wer yang bisa diandelin. Yaudah, mana duitnya? Udah pakai duit lu dulu. Jangan malu-maluin gua di depan calon mertua gua lo. Mau lu gua laporin polisi atas pencemaran nama baik. Buset, ngapa jadi ke polisi-polisi? Yaudah, tapi ganti ya. Udah gampang itu mah. Yaudah, gua beli dulu. Uk, anterin gua, Uk. Lah, kemon wer. Tapi beliin gua rokok ya. Udah tenang, ntar gue beliin rokok kaung. Buset dah. Yaudah, nggak ngapa-ngapa dah daripada kagak. Udah cepetan jalan, ngomong lu, kayak tukang perabotan. Iya. Ayo, Uk. Pokoknya tenang aja, Pak. Teman saya lagi beliin makanan buat Neng Tini. Maaf ya, saya jadi ngerepotin ini. Akhirnya kena juga dia jebakan Batman. Itu namanya bukan merepotkan, Pak, tapi itu namanya perjuangan, Pak. Soalnya katanya saya, cinta itu butuh perjuangan, Pak. Ngomong-ngomong, Na Toing kerja atau masih kuliah ya? Kalau saya kuliah sambil kerja, Pak. Kebetulan baru semester 24. Dikit lagi sarjana, Pak, saya. Wah, hebat juga Na Toing. Emang kuliah di mana? Saya kuliah di Universitas Pragmatic Play, Pak. Baru denger saya. Emang ada ya Universitas Pragmatic Play? Ada, Pak. Itu universitas elit. Soalnya banyak yang kuliah di sono, sampai anggota DPR ada yang kuliah juga di sono. Seluruh Indonesia juga tahu soal kampus Pragmatic Play. Oh, maklum, saya kurang wawasan. Jadi nggak tahu kampus Pragmatic Play. Nih, Ing, nasi goreng sama martabak telurnya. Oke, siap. Kembalinya ambil aja buat lu, Wer. Buset, kembalian dari Hong Kong. Beli pakai duit gua, ngapa jadi ngomong begitu lu? Ingat, Wer, pencemaran nama baik. Dah, tadi gua agak ngikut dah. Nyesel banget gua ngikut. Nih, Pak, nasi gorengnya. Bilangin ya ke Neng Tini kalau yang beli nasi goreng sama martabak telur ini Bang Toing. Terima kasih ya. Kayaknya Tini cocok sama kamu. Soalnya Tini suka cowok yang loyal, gak pelit, terus mau bawain makanan setiap hari. Kalau itu mah udah pasti, Pak. Tenang aja, Pak, selagi masih ada teman saya dua, Wer, semua aman terkendali, Pak. Lah, gua lagi aja dibawa-bawa. Ingat, Wer, pencemaran nama baik. Au ah, itu mulu. Ya udah, saya masuk dulu ya. Soalnya Neng Tini udah lapar banget, takut pingsan. Kalau gitu kita masuk aja, Pak, sekalian. Biar saya yang nyuapin Neng Tini. Oh, nggak usah. Kamu tunggu aja di luar. Soalnya dia malu kalau makan banyak orang. Nah, ntar kalau udah selesai makan, baru dah saya suruh nemenin kamu di luar. Oh, yaudah, Pak, saya tunggu di luar dah. Ing, emang lu udah jadian sama Neng Tini? Lah, belum, Mer. Lah, belum jadian, udah ngasih-ngasih makanan aja. Ntar jadi kebiasaan, Ing. Lu mana paham, Wer, soal perjuangan. Yang namanya perjuangan itu di awal. Kalau di akhir namanya penyesalan, Wer. Ya, tapi kan lu belum jadian, Ing. Duer kewer-kewer. Lu dengerin ya. Cinta itu butuh pengorbanan, Wer. Kalau nggak mau berkorban, ya jangan bercinta. Iya, gue yang jadi korbannya ya. Kalau lu bukan korban, Wer, tapi umpan. Ibarat kita memancing, kita kudu butuh umpan. Kalau nggak ada umpannya, kagak bakalan dapet kita mancing, Wer. Paham deh lu? Kagak, Ing. Lu doang itu mah yang paham. Makanya, Wer, lu kudu belajar soal pengorbanan sama gua. Ngapain gue belajar berkorban? Kan tiap hari gue lu korbanin mulu. Bisa aja lu, bibir belepotan. Ngomong-ngomong, Neng Tini makannya lama amat ya. Kagak tahu kali, Bang Toing udah tertini-tini ini. Sabar, Ing. Cinta itu kesabaran. Kalau nggak sabar, jangan kenal cinta lu. Ngapa jadi ngajarin gua lu? Bang Toing ada di sini. Lagi ngapain, Bang? Kok malam-malam di sini? Lah, kok? Lah, bagaimana ini? Gimana apanya, Bang? Enggak, Neng. Neng Tini dari mana ya? Kok dari luar sih? Oh, Neng Tini habis dari rumah teman cari info kerjaan. Makan tuh perjuangan. Kagak, kagak, kagak. Bukannya Neng Tini lagi sakit ya? Mahnya kamu belum makan. Nah, dari sore Neng Tini di rumah temen, Bang. Emang kenapa, Bang? Akhirnya makan enak juga malam ini. Dasar anak muda sekarang otaknya kecil-kecil. Cuma karena cinta dia jadi buta. Wah, kak. Sial, yang kalah bener deh. Kena tipu gua sama babiannya. Kagak, Neng, kagak. Ngomong-ngomong, ini siapa, Bang? Ini teman abang, Neng, Doer, yang kemarin gagal nikah. Kenalin, Neng. Saya Cristiano Doer. Saya Tini, Bang. Cakep juga ya, Neng Tini. Pantesan Toing suka sama dia. Belum pernah gue ngerasain tangan wanita sehangat ini. Masa iya apa? Gue suka sama Neng Tini. Buset ya, udah lah, Wer. Salaman lama banget lu. Mau gue patahin tuh tangan lu. Sorry, Ing, sorry. Ya udah, Tini masuk dulu ya. Udah malam soalnya, Tini mau istirahat. Kalau Bang Toing mau main, telepon aja dulu. Biar Neng Tini nggak kemana-mana. Ya udah kalau begitu, Neng. Selamat bertemu di mimpi dan, Neng. Ya udah, Neng masuk dulu ya. Gua kak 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 kak. Rasain deh lu, Ing. Dikerjain babanya. Makanya kalau mau berkorban jangan ngorbanin orang, Ing. Jadi lu kan yang jadi korban. Kak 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 kak. Tawa aja terus, tawa, Wer. Senang banget lu ya kalau ngeliat gue menderita. Kak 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 kak. Masa tukang tipu ditipu? Kagak apa-apa, Wer. Untung-untung perkenalan. Soalnya katanya gue, kalau lu suka sama anaknya, deketin dulu orang tuanya, Wer. Kagak sekalian kawinin orang tuanya. Kak kak kak. Eh iya, Wer. Ngomong-ngomong kau kemana, Wer? Lah iya ya. Kau kemana ya? Lah, kan tadi sama lu. Eh iya, kau di tukang martabak, Ing. Lah, kok bisa? Gue baru inget martabaknya belum gue bayar, Ing. Kak, kak. Ampun bang, ampun. Ntar teman saya yang bayar. Pokoknya jangan kemana-mana lu. Lu kalau kagak punya duit, nggak usah beli martabak lu. Mana telurnya 10 lagi. Rugi gua. Iya bang, iya. Tapi sempak saya jangan ditarik itu bang.